Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Vandredi le 18 Mars. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Komisyon Antikoripsyon, ACCS, in enform Lakour Siprenm bomaten ki zot pe al kas sa ka disparisyon 50 milyon dolar an de. Pandan sizyenm semenn ankour dan ka lanmor Emmanuel Badibanga, bann manm ziri in al vizit landrwa kot lensidan ti arive lo zil Sainte Anne. Sesel pou vin premye pei Lafrik pour organiz some Ocean Race, ki en some lye avek en lakours bato lavwal otour lemonn avek bi protez lanmer. Nou vwar bilten an detay aprezan. Dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar ki Sesel ti gannyen avek Emirat Arab Ini an 2002, Komisyon Antikoripsyon, ACCS, in enform Lakour Siprenm bomaten ki zot pe al kas sa ka an de. Pou annan enn ki pou annan pour fer avek vol e lot pour blansisaz larzan. Dan ka blansisaz larzan, avoka ACCS in dir zot pa pou obzekte pour larg bann sispe lo rimann. Zot ankor pe revwar bann sarz pour zot deside dan sa group set akize lekel ki pou ganny sarze dan ka blansisaz larzan e dan ka vol oubyen pour toulede ka ansanm. Zot pe fer sa travay ansanm avek enn bann avoka pli senior Langleter, sa ki apel en Edmund Vickers, ki ekspekte pret serman semenn prosenn. ACCS i ekspekte de lezot avoka sorti Langleter pour vini byento. Sa set akize dan sa ka i Mukesh Ellora Valabhji, Leslie Benoiton e Sarah Rene ki ankor rimann, e Maurice Losolalan, Leka Nair e Farin Rajan ki deor lo kosyon. Konsernan sa ka kot ACCS pou file en mosyon konsernan dele letan pour donn ladefans bann dokiman avek levidans pour zot kapab prepar zot pour plede, ACCS ti enform Lakour ki in fini fer sa depi Merkredi. Me Laura Valabhji ti enform Lakour ki i fek ganny sa dokiman la bomaten e i pa ankor ganny akse avek son avoka etranze ki pa dan pei pour zot diskit zot larepons. I ti dir ki i napa okenn mwayen kominikasyon avek son avoka ki Langleter e i ti pe demande ki omwen i kapab kontakte son avoka atraver telefonn anba sipervizyon lotorite konsernen. Avoka ACCS, Tony Juliet, ti dir ki lefet ki Madanm Valabhji enn ler pe reprezant son lekor, en lot lenstans son avoka etranze i prezan, sa pe kree bann lenkonvenyans. Son avoka, James Lewis, i en King's Counsel ki pe travay dan enn bann gran lakour Langleter, ki fer ki i pa kapab la sak fwa ki son kliyan pe pase. Sef Ziz Ronnie Govinden ti dir ki sa en swa ki Madanm Valabhji in pran e i ti aksepte largiman avoka ACCS ki sa i anmenn en bann defi. Toudmenm, in pas en lord ki ACCS i demann lotorite prizon pour permet Madanm Valabhji fer en kontak telefonn avek son avoka, me anba sipervizyon strik. Ziz pou donn son zizman lo bann mosyon ki'n file Vandredi prosen le 25, letan sa ka disparisyon 50 milyon pou repas ankour. Bann akize dan sa ka pou retourn ankour sa Vandredi le 25. Touzour ankour, Lakour Siprenm, Lakour in pas lo de ka ki annan pour fer avek trafik drog e trafik imen. Tou bann akize dan sa de ka i reste lo rimann ziska le 1er mwan prosen. Dan premye ka, Sef Ziz Govinden in aksepte demann ki sarz trafik drog, enportasyon drog e trafik imen i ganny ekoute konman en sel ka. Sa i sa ka ki konsern sa de frer Soopramanien, Fabio e Dario, e Gérard Bastienne. An koneksyon avek sa ka, i annan sa 11 Iranyen ki'n ganny arete apre ki enn dibi stoke ki ti'n ganny raporte manke ti ganny dekouver lo zot bato. Zot pou kontinyen rimann ziska le 1er Avril, kan zot ekspekte pled koupab ou non koupab. Lot ka konsernan bato Baba Ali, Faiz Ali Mubarak, propriyeter bato, Mickey Barbier, en ansyen zofisye Lazans Antidrog, ANB, e François Deletourdy, zot kontinyen rimann ziska le 1er Avril, letan zot pou repas ankour. Sa ka li menm pou ekoute le 22 a 26 Out sa lannen e zot in deza pled non koupab. Zot ti ganny arete dan zone eksklizif ekonomik Sesel an Me lannen pase avek 8917.6 granm rezin kanabis, apre 3839.3 granm eroin. Eroin pir ladan ti 8019.4 granm. Dan sa ka, i osi annan kat Endonezyen ki'n vin temwen prosekisyon. Ladefans in kontinyen anmenn son bann temwen ankour sa semenn dan ka lanmor Emmanuel Badibanga. Sa lensidan ti arive lannen pase kot lotel Club Med Sainte Anne. Manm ziri in osi ganny sans vwar kot Badibanga ti ganny trouve mor pour zot menm. Akros, Dokter Ramirez, Dokter Kiben ki'n fer letopsi lo lekor Emmanuel Badibanga isi Sesel, e adwat, Dokter Boolell, en dokter Morisyen ki fer letopsi pour plis ki 30 an e in vin ankour sa semenn konman en temwen ladefans. Sa Morisyen eksperyanse dan sa domenn ti dir ki apre ki'n lir rapor letopsi ki Dokter Ramirez ti'n fer e osi sa enn ki'n ganny fer an Frans, pour li, i kler ki Emmanuel Badibanga ti'n swiside par pann. I dir ki sa ti ariv ant 3 a 5 minit. I ti azoute ki pour li, travay Dokter Ramirez pa profesyonnel e dir ki trangle pa'n posib dan lanmor Badibanga. Dokter Boolell ti dir par egzanp, en viktim ki ganny trangle, i toultan esey atrap sa ki pe ganny trangle avek, e alor la, i kit serten mark otour son prop likou. Lo likou Badibanga ti napa okenn tel blesir. Boolell ti ganny kestyonnen pour 2 zour par ladefans e 1 zour par prosekisyon. La, ler prosekiter Anand Kumar ti prezant li avek sa scarf ki prosekisyon pe prezante konman lobze ki'n ganny servi pour trangle Badibanga e ki ladefans i dir i ti pann avek, apre ki ti obzerv sa scarf, Boolell ti dir ki enposib ki Badibanga in pann avek sa. Yer, avoka ladefans Basil Hoareau ti fer demann pour ganny bann detay lo telefonn Emmanuel Badibanga. Sa i enkli bann mesaz WhatsApp, mesaz normal e osi bann resers ki'n kapab ganny fer atraver internet. Yer menm lo apremidi, Lakour ek ziri ti al rann lapel lo Zil Sainte Anne kot lotel Club Med pour vwar landrwa kot lensidan ti arive. E ozordi, en travayer senior lotel Club Med Sainte Anne ki'n vin eksplik bann detay lo lok laport devan sa lasanm. La, bann detay in plizoumwen menm zafer ki ladefans ti pe dir kot bann ler antre e sorti zot kliyan. Me sa, i pa'n rann kont pour laport deryer sa lasanm. Nou pas lo en lot size aprezan. Sesel pou organiz premye some Ocean Race lo kontinan Lafrik. Sa some i lye avek lakours bato lavwal ki fer letour lemonn. Sa some i annan bi diskit bann diferan defi ki losean i fer fas avek, tel ki polisyon e lapes an ekse. The Ocean Race i en lakours bann bato lavwal ki fer tou le 3 a 4 an depi 1973. Sa i en lakours ki fer letour lemonn e pandan bann dernyen lannen, in ganny servi osi konman sansibilizasyon pour proteksyon lanmer. Ansanm avek sa lakours, i annan bann some ki organize pour diskit bann defi ki lanmer i fer fas avek. Sa i enkli bann problenm tel ki lapes an tro, zet salte dan lanmer e lezot form polisyon. E sa lannen, an kolaborasyon avek Fondasyon Danny Faure, sa some pou ganny fer isi Sesel. Pour sa some, i pou annan partisipasyon apepre 70 partisipan sorti deor, me osi lokalman. Nou pou annan en varyete partisipan depi gouvernman, depi bann syantis, depi bann maren e lezot dimoun ki involve dan en fason ou en lot an relasyon avek prezervasyon losean, ouswa ki losean enportan pour zot sosyalman, ekonomikman. E pandan sa some la, nou pou annan de panel, si ou le, kot i pou annan diferan size ki pou ganny kouver dan sak sa bann panel. Par egzanp, i pou annan lo kote gouvernans losean, e apre laspe ekonomik, soutenabilite bann devlopman ekonomik dan losean. E apre lot, li pou focus en pti pe lo kote lasyans, lasyans losean, sanzman klimatik e proteksyon. E swivan sa bann diskisyon osi, i pou annan enteraksyon avek bann partisipan dan lasal lo sa bann size, kot idealman, i bezwen annan serten rekomandasyon ouswa pwennvi ki sorti dan sa some isi Sesel. Menm si sa some pe fer Sesel sa lannen, lannen prosenn ler sa lakours li menm pou ganny fer, Sesel pa pou enn son bann pwen kot i pou pase. Alors, ki benefis pour Sesel? I pou en loportinite pour nou, bann dimoun ki baze Sesel, pour mansyonn en pti pe ki nou, nou pe fer bann zefor, e apre, par egzanp, gouvernman li menm, mansyonn en pti pe son plan an relasyon avek losean, fondasyon li menm, direksyon ki pou ale an relasyon avek losean. E apre osi, dan sa prose li menm, nou pou ganny sans atraver, par egzanp, dan some li menm, i annan bann pti video in between ki showcase en pti pe bann diferan keksoz ki pe ganny fer otour lemonn. Par egzanp, i annan video sorti Pasifik, e i annan enn Sesel, kot i annan reprezantan Seselwa ki pou koz en pti pe bann zafer konservasyon e osi devlopman lekonomi ble. So, highlight en pti pe sa ki nou pe fer. E apre sa prose apre, i en loportinite pour Sesel vin enn sa sanpyon pour kapab drive sa travay, pour prodwi sa deklarasyon towards en ocean rights pour losean. Sa some pou fer Lendi le 21 Mars kot lotel Eden Bleu. Parti United Seychelles in dir ki vre Leta Lanasyon i diferan avek sa ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti prezante dan son diskour devan Lasanble Nasyonal mwan pase. Dan konferans lapres ki'n fer bomaten, dirizan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i dir ki Prezidan ti koz lo pozitivite dan diferan domenn, me ki larealite i diferan, vi ki ankor annan bokou problenm, parey problenm mankman, parey dan ledikasyon, lasante, e ki bokou fanmir Seselwa pe ganny difikilte pour met manze lo latab. In osi koz lo sitiasyon lanplwa dan pei, kot i dir ki sekter parey lotel ek konstriksyon pa oule anploy zenn Seselwa. E Dokter Herminie in lans lapel pour ki gouvernman i ed bann pti biznes ki i dir plizyer pe fermen akoz zot pa pe kapab repey zot loan. La, a se moman ki mon pe koze, en labank prominan in ferm 21 pti biznes e in sezi set bato akoz zot pe ganny difikilte pour pey zot loan. I kler ki o pouvwar nou annan en gouvernman ki nepli annan son ledwa lo pou son pep. United Seychelles alor i demande ki gouvernman i vin avek en stimulus package ki pou ed bann pti biznes rekipere apre sa lepidemi COVID. An menm tan, zot bezwen aret azir gro lebra e dominer, aret harass bann street vendors, aret kas zot latant ek latab, les zot leve debrouye. Si i annan ki'n vole, aret li, pourswiv li, me pa kraz latab tou dimoun. Si i annan ki pa'n ranpli papye, petet i pa konnen mannyer pour ranpli papye, ed li, etabli en sistenm outreach dan zot minister, al ed sa bann dimoun mannyer pour fer sa. Me annou pa anpes zot travay. E touzour dan sa konferans lapres, Dokter Herminie in adres sa kestyon logmantasyon dan kontribisyon anver fon pansyon. Propozisyon ki annan, se ki kontribisyon ki travayer i fer anver son fon pansyon i ogmante par 1%, tandis ki kontribisyon anplwayer li i ogmant par 2%. Sitiasyon Ukraine i serye, pe afekte lemonn an antye enkli Sesel. Touris Larisi pe aret vini, manze partou dan lemonn pe monte, gaz, son lenpak pankor fini li. I pou annan plis. Alor, an dot mo, nou pozisyon se ki, o pli vit posib, i bezwen annan lape Ikrenn, e dan sa prosesis lape, bann lezot pei aret enterfer. Sa de pei, zot parey de frer, 90% Ukrainian i koz Larisi. Les zot rezoud zot problenm. E lemonn pou en meyer plas. Eski zot pe kondannen sa lenvazyon Larisi? Dan tou sa bann zafer, nou bezwen get lentere Sesel. Nou bezwen pran bann desizyon ki promot nou lentere. Eski dan nou lentere pour nou al melanz nou dan lager bann gro pei? Eski nou bezwen pran en pozisyon lo la? Konman en pti pei groser ki nou ete, depandans lo enportasyon. Nou bezwen tyek nou lentere. Alor, nou, lo sa kestyon kondanasyon, si nou ti pou ganny sans vote, nou ti pou vot avek 18 lezot pei Afriken, e bomaten mon'n war Prezidan Ramaphosa osi in re-ranforsi sa, nou ti pou mentenir nou tradisyon non-alinye, nou ti pou abstain, e nou ti pou demande ki sa de pei i ariv lo en konklizyon amikal. E sa ti en ekstre Dokter Herminie lo pozisyon United Seychelles lo sitiasyon Ikrenn. Distrik Anse Royale in ganny en lot donasyon lalimyer LED avek lakonpannyen konstriksyon My Design and Build konman kontribisyon taks sa lakonpannyen. Sa ti pandan en seremoni kot biro ladministrasyon distrik apremidi. An tou, sa distrik in resevwar 50 sa bann lalimyer lavaler 110 000 roupi ki pou ekler bann semen e santye aswar. Se direkter zeneral sa lakonpannyen, Jalen Nathan, ki ti prezant sa bann lalimyer avek MNA distrik Anse Royale, ladministrater distrik par enterim ek reprezantan Lazans Transpor lo Later. Se Lazans Transpor lo Later menm ek PUC ki pou responsab pour enstal sa bann lalimyer ki sorti Lasin e ki'n enporte dapre zot bann spesifisite. An 2019, distrik Anse Royale ti resevwar 40 sa bann lalimyer avek menm lakonpannyen. Dapre lotorite distrik, tou i ankor pe marse. Ozordi nou pe temwanny donasyon ki Msye Gilbert Frichot, en biznesmenn ki annan son bann biznes dan distrik Anse Royale, i pe donate Anse Royale 50 lalimyer pour nou kapab met en pti pe partou dan distrik. Son premye donasyon i ti an 2019, kot i ti sponsor distrik 40 lalimyer, ki sa in ganny mete en pti pe partou, sirtou dan plato Anse Royale. So sa 50 lalimyer la ozordi ki Msye Frichot pe donn distrik Anse Royale, i pou ganny met dan bann lezot landrwa ki'n ganny idantifye. Anse Royale li menm li, nou annan en total 125 lalimyer ki nou annan pour enstale dan distrik. E de zour an zour demann i vin en pti pe plis. Sak fwa nou annan nouvo semen ki ganny fer, nouvo lalimyer i demann pour ganny mete lo la. E la sa bann lalimyer li menm, nou pou servi li ankor pour met dan bann diferan zone dan distrik Anse Royale, akoz nou'n konsantre bokou lo plato Anse Royale li menm ki byen eklere. Menm i annan drayver i dir ou sa bann lalimyer i kas zot lizye. E nou, nou pe plan pour nou met li prezan dan bann sou distrik Anse Royale, nou annan Bougainville, nou annan Les Cannelles, nou annan Mon Plaisir, e menm nou pe mazin target serten bann pti semen, bann pti footpath, kot ki nou annan poto elektrik, me i vreman fernwar aswar, nou pou target osi sa bann footpath ki pou ed dimoun avek en pe laklerte ler in ariv aswar. Akoz nou tou nou konnen Anse Royale, nou, sekirite nou bann zabitan i en priyorite pour nou. E alors nou dir Msye Frichot mersi pour ankor enn fwa donn Anse Royale sa bann lalimyer pour ki i a kapab ed nou en pti pe dan sa demars ki nou pe fer pour nou kapab ekler Anse Royale en pti pe plis e anmenn plis sekirite dan nou distrik. Accept this gift on behalf of Mr. Frichot. Thank you very much. Thank you. Very proud and happy that, you know, we could really take part in this corporate social responsibility initiative on behalf of Mahe Design and Build. Anse Royale is one of our important district for my organization. You know, like, as some of you may know, like, we are already building one hotel, and we are also managing the Cafe Creole. And obviously, the workforce will mostly come from the same district. So we are really, really happy and glad that, you know, we could really take part in the safety and security of the district. Okay, so thank you very much, Honorable, for the opportunity that you are given to the organization. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Desgranges, in eksprim son lapresyasyon pour lasistans dan domenn maritim ki Latirki in donn Sesel. Minis Desgranges ti Latirki pe partisip dan foronm ladiplomasi ki ti pe fer pandan wikenn. Akote sa foronm, i ti rankontre Minis Zafer Etranzer Latirki pour kozri bilateral. Konman en manm NATO, Latirki i form parti dan lafors konzwent ki patrol rezyon sidwes Losean Endyen, en mezir efektiv kont aksyon piratri dan sa rezyon. Akote sa foronm, Minis Radegonde ti osi zwenn Depite Minis Kiben pour Zafer Etranzer, Rodriguez Camero. Minis Radegonde in profit lokazyon pour enform sa reprezantan gouvernman Kiben ki Sesel in ferm son lanbasad Havana pirman akoz rezon finansyel. E avan nou termin bilten, nou pou repas lo en size nasyonal. Nou pou retourn lo sa konferans lapres US, parey mon ti pe dir pli boner, Dokter Herminie in adres sa kestyon logmantasyon dan kontribisyon anver fon pansyon. Propozisyon ki annan se ki kontribisyon ki travayer i fer anver son fon pansyon i ogmante par 1%, tandis ki kontribisyon anplwayer li i ogmante par 2%. Nou, kategorikman, nou kont, e nou dir nou kont ki a sa moman kot pei pe pas dan difikilte ekonomik, sitwayen pe vin pli mizer, ki i pa akseptab ki gouvernman pou fer monte kontribisyon fon pansyon. Ni menm par 1%, ni menm par 2%. Nou dir avek li, i bezwen postpone. Rezon prensipal, se ki se sa travayer ki alafen di zour pou soufer. Ler ou tir 1% lo li, ou pe efektivman redwir son larises par 1%. Letan ou met 2% lo son anplwayer, sa anplwayer pa pou al rod sa 2% dan son savings. I pou pas sa logmantasyon 2% lo sa travayer. Alor, alafen dizour, i perdi 3% son larises ki pe zwir. Nou, nou panse ki fas a problenm ki zot dir Pension Fund pe pas ladan, ki i annan serten mezir ki imedyatman bezwen ganny fer pour anpes sa sitiasyon deteryore. Premyerman, i bezwen annan pli bon zesyon fon Pension Fund. Dezyenmman, bann capital projects. Gouvernman in bidzet li 1.5 bilyon roupi pour fer lopital, por, semen. Nou pe dir ek li met tou sa bann capital project, enkli lopital La Digue, ki annan en konponan sibstansyel par gouvernman Sesel, fodre i ganny postpone. Allowance minis, i bezwen ganny redwir. I pa akseptab ou pe demann nou ozordi pour fer sakrifis, me selman ou ogmant ou allowance par 35 000. E la nou ava dir ki nou annan lenformasyon konkret ki ankor bann minis in ganny logmantasyon 4000 roupi pour telefonn ek internet. E se avek sa size ki mon pou termin bilten pour sa Vandredi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Mon dir ou orevwar e pas en bon wikenn.